Ja ho mám tiež. Ahoj lidičky. Prišla sem moja kamarátka. Čauko. Dneska sa pôjdem kúpať. A počkaj, ja idem s vami tam. Počkaj, ešte chvíľku, dobre? A počkajte. No už sa to nedá prevrátiť. Počkajte na chvíľu. Dobre, takže už sme tu zasa. Len sme trošku. A ako sa ty máš? Dobre. Škoda, že sa nedá otočiť telefón. A počkaj. A nemám ani oné. Zapačiec. Dám ti žalku. Dám? Nie. Alebo tu je. Neprosím. Detko s babkou tak nežili, chalúbko si postavili, detko pridal kostela, chalúbka sa rozsúdila, babka prvá ešte viac videla ťa na mesiac. A mesiac bol opitý, kopol babku na ryti. Babka mu to vrátila, babka pod prsenku strátila. No. Čaute lidi.